Cita-citaipun dadi pecalang. Né ada SMS. Mapedal ci sing bisa. Uli bupati dagang ubadé né sing nyidang mai. Bupati dagang ubadé kan ya. Né Pak Tambo di Negara ngirim SMS. Kéngkén? Selamat terhadap Kota Bangli yang menyelenggarakan Drama Gong pertama kali di Bali. Bali. Suksma Pak Tambo. Né, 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 né. Sing tawang cang ci foto-foto né. Oh, liu timpalé mai paguyuban lawak Bali mai. Lawak Bali. Celekon Thomas mai. Pang tawang kai Aka Cangi mai. Penabuh dalang cemblong. Penabuh dalang cemblong. Wayan Suratni. Makejang mai. Luh Belong. Wis, nyaksiang gumi Bangli tumbén mementaskan drama gong. Cang merasa bangga, banggané kéngkén. Ciman pragina tua. Nah? Liu nu penggemaré, nu liu penggemar drama gong, sangkaning rindu ida dané. Oh, ci, ci ada manat né. Kurenan ci moto pang ada anggon kenang-kenangan. Nah, foto-foto ci nawang. Ci pasti sing bisa ci kabeh kamera ci. Nyén? Ci. Yén bisa, ben ngorén cai. Wah, katrok ci. Foto-foto. Foto. Foto nah. Pang taén ada drama moto. Oh. Ah, penonton, jadi penonton. Ya. Suksma. Kirim nih, kirim nih. Hah? Kirim nih. Ijo kirim. Kén Pak Tambo. Kén Pak Tambo. Oh, tolong dikirim. Kirim hasil foto cang nih. Luar biasa. Giring, giring. Mau margi, giring, giring. Pasti ngarang kaset. Pasti ngarang kaset. Paman. Ya. Teng ngudiang dadi jak melih saja nah, Paman. Yén alih malu, aduh, sedukat calonné. Mangkin karena abrasi minab hujan-hujan. Hujan itu terlalu gedé, sampah plastik itu niki ngranang. Menjadi kudiang, Man? Yén sing kecok sing sing, nah. Nggih. Milahang buin ngedohang adéné. Nah, niku sampun mangkin sampun napi antuk niki. Budal ini. Ya mulih. Amun tu sarat ke lapangan Presiden. Nggih, era Bali. Pura, belah pura Bali itu jadi. Nggih, terus, terus. Nggih, sih, nah, kecos, nah. Terus, aduh, mangkin. Ayo, kita kecos. Makecos mangkin titiang. Kemudian, Man. Tuan ni gumanti jalané. Amun mati lakar tuan. Tukadé mé Déwa Ratu. Yén titiang makecos, séda lantas titiang séda. Wéh, ibané alus saos séda, Dwagung bangga kéto. Belih to. Belih. Mengkéngkén? Sangkalu pelajahin mau bahasa Bali, itu mara lekad hari ini, bahasa Indonesia. Mengkéngkén bener? Aja kan gumi Bali ini. Titiang padem. Oh, padem. Gas. Ya, padem sih. Padem dari titiang sira meleponang titiang. Nyacat ke mana? Meleponang. Nah, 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 nah. Ini kenapa sih? Titiang bakti ring Palungguh Cokor I Déwa, ring dija malih. Gelah dadi togok, gelah. Palungguh Cokor I Déwa dadi togok. Cang dadi togok. Togok. Dadi togok. Nggih. Nggih, nggih. Togok. Oh, dadi togok. Niki, niki, niki. Togoké mesti ngomong lah. Sing. Sing. Sing ada togok ngomong. Oh, nah, nah. Togok. Nggih lah. Babe. Yén dadi togok nang lucu. Oh, sing dadi ngomong. Aduh, ada togok nak bagus. Titiang dados batu. Dadi batu, Cik. Kumat asam urat cang deh. Oh, engal. Guru Agung Istri. Yén sampun titiang polih kuda yana ngiring Cokor I Déwa, aduh, liang manah titiang. Napi malih Sekar. Kéngkén? Aduh, Bibi. Eh, Bibi, tunggu tiang dadi Bibi sing nyamat-nyamat kapining gelah, sing matur kapining gelah. Tuh Bibi saget suba mejang togok buka kéné. Pidan Bibi ngaé togok? Tan titiang. Nah, kadén Bibi serahina di udiana ngaturang ayah. Sampun ya titiang, para sisia akéh. Inggih. Mentenyen ngejang mangda pacihna pangobatin para sisia makasami, pastika sampun wénten sané ngaturang togok, mangda wénten linggih, malinggih Ida Hyang Begawan, wénten ngaturang batu. Satu. Bibi, nang tegarin lektekang Bibi. Togogé bagus pesan. Tumbén jani gelah depukin togok melah buka kéné. Niki togok, togok demit wastané tuh. Hei! Coba dong, togok niki tuh. Togok kéné, Bibi. Niki togok demit wastané. Adi kéto, Bibi. Togok demit. Kéngkén orang Bibi. Prajani dekep. Apa? Demit. Dekep. Eh, Bibi. Né jani sing kéné, ban. Napi? Sekonéné Bibi bakal ngalih bunga utawi ngalih toya anyar. Apan toya sané kalintang tenget madurgama pesan. Paling melah, apa rarapané aturang malu kapin togok ini. Akat titiang bakal sangganan tuh. Sangkal aturang malu, Bibi. Sira uning nyanan togok, nyanan linggih kan jero sedané niki. Yén togok ini bagus né, depang gelah ning aturang. Bang Yanan titiang, mang togok né bagus, pamekelonan titiang idup. Bibi, wah, né to gelah né, Bi. Kéngkén, Bibi. Padahal tan wénten. Aduh, jejeh manah titiang. Mang togok. Tuh. Sampun wus katuran rarapan, sampun nang rebeda, mangda selamat serahayu, tiang riki wénten ngayah ring Udayana, makenyem togok. Tiang takut. Aturan. Tunggu tiang misi nak maturan, misi ngeling pedeng. Ya. Sing tulus kena Bibi ning aturang rarapan yén kekéné. Kéngkén. Bibi. Kéngkén, Bibi. Terus jangan, jangan. Rumuang, Bibi. Gelah kan rumuang togok ini bagus, Bibi. Bagong istri. Né ada batu dadi dini negak, Bi. Dados linggih nuwun. Gelah kan negak, linggih nuwun. Titiang jejeh manah. Oh, Bibi, Bibi. Sambilang gelah olih togok ini bagus saja. Inggih. Ih, Cokor Déwa. Bang jak sekan ya boleh nyingak togok. Ada lino, Bi. Lino? Napi ten wénten ngéno, ngéno. Cokor Déwa bas dot kén togok ten wénten lino, lino. Mari usan gelah, mari negakan silit gelah. Sahasa unyan-unyan, Bibi. Ten ja wénten batu unyan-unyan, ah? Kata melinggih dumun riko. Nang tegarin Bibi ditu. Titiang, ya coba titiang. Oh, kan becik tuh. Bibi. Dados wénten batu idup tuh. Eh, idup ngeruang, Bibi. Niki. Pemekas togok ini bagus né, Bibi. Inggih. Gelah melah dini di samping togok ini, Bibi. Di samping togok. Tegarin kotrek lah. Pepotrek. Bibi. Pepotrek, Cokor Déwa. Nah. Nggih. Mangkin dados ngang. Tumbén nepukin togok ames gitu. Lah apa nih, Jajo? Duh, Bagong istri. Titiang sangsaya niki. Kéngkén. Tumbén nepukin batu metenas. Kén orang Bibi. Hai. Bibi. Kemudian batuné bangun. Gaya nanti tiang sampun. Wénten jago corah. Jatén ini sing ja batu. Hai. Kan Bibi. Kau nek anu kéto. Pinggir. Anu lah di tunyu sayanya. Dah, agak sama negakin. Agak sama kita ngentut dah. Tunyu sayanya. Naik ya nih. Tunyu sayanya sakit nih. Bangko, bangko. Ini negakin baru. Cak. Nih. Hah? Main negakin dong, Pok. Baru bawa negakin. Bejani kengken kena, ha? Nagana di batu dia negakin. Masa gitu? Hei! Jangan milu negakin sih. Aduh. Ya, aduh, aduh. Kengken Bibi, jangan hidup dong. Nih, Bo. Dua gen dadi togok. Nih, nih. Né Désak Rai sing taén bani getap saja né. Adi Désak Rai getap? Oh, ngigel sing taén bani. Getap. Eh, apa buktiné? Apa buktiné cang getap dadi Désak Rai? Yang takut kena munyi manis. Eh, nak gending mulu kéto. Lengah. Titiang bani. Eh, nak kéto. Dé mana? Eh, da uruk kanggo raga kéto nah. Bibi. Siap, siap. Aduh, jeg ngawag-awag mai ka Udayana. Jani sing nyamat-nyamat ada dadi batu, ada dadi togok. Bener amas ja togoké marosan bang dadi ulian togok lah mana. Togoké. Yén dadi batu apa sing mah? Bibi. Aku ngecek. Adi togoké né jelék-jelék, togoké né bangun, Bibi. Né bagus tuh sing bangun. Ya, apa bangun? Bangun saja togok. Sudah di togok. Allah, Allah, Allah. Suai lah tuli. Seduk kén basang. Waduh. Bi. Ada cara dangap-dangap. Sing nawang. Jejeh dia. Eh, katrok. Bang misi mau potrék. Pisan cayo duipa. Ais tuh. Bakal ngoyong, yén rauh lantas Ida Hyang Begawan. Sinah Ida bakal mengapi duka kapin ragan gelah. Oh, sampun jalan kali. Ida Hyang. Oh, ya, ampun, ampun, Rara Sekar. Ampun, ampun, Rara Sekar. Sampunang raga nang. Eh, eh, raga ngawag-awag ta? Iya. Cek tawang né. Né ragané. Eh, apa tawang kamu diam, kamu diam. Adi bani negakin bangkiang anu sayoné. Karena jang bani nyang ngoné dadi batu celotok ditu. Nah, batu tuh. Ah, jedang beli cara batu. Cara batu dah. Ah. Ngakin enggak. Eh, yén saja wayang kéngkén kena, biar cang lu. Dong awag-awag kéto ka désa anak. Saja wané. Yén teka ka désa anak, bedarsana nak malu, nyén adané, dija né, dong awag-awag. Nah, tiang takon. Apa? Nyén adan tiangé? Cang sing nawang kau. Nak nyén adi itu takon. Itu cing takon. Lagu istri. Itu nah. Nyén adan jeroné. Direk kaya gelah Ida Hyang Begawan uning. Gelah bakal keduken, Bibi. Pasti kok titiang sami keduken. Ini jalan ini jadi Cokor Déwa. Eh, nyampe. Jangan kebo. Mai, Jo. Oh, toh, toh. Bibi lah. Ingat ketahe deh. Lalam dan itu. Jangan mulih. Jangan mulih, nyén obang, cang milu sik. Udah mau mesti apa? Akhirnya kan marah. Laki-laki Bibi banyak. Mumpung tumben. Nah, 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 nah. Nah. Bang Taen. Sing taen empuk kena bajang. Keluh. Yo. Jangan kemana? Jangan dia. Dok, dok. Aduh, oyong diolas, diolas, yang aduh, aduh, yang kedua. Kau dia, kau dia. Nah. Beli, yang ini diolas aja, beli. Bahan tiang jalan dulu nih. Nah, ada. Ini ada, ada orang lu. Sekarang ada. Adi. Woi. Eh, beli pang nawang nah. Eh, eh, itu, itu apa? Oh, apa tuh, Ra? Tuh, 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 tuh. Aduh, matangi Ratu Hyang Begawan. Iya, iya, lesek, lesek, lesek. Hai, hai. Matangi Ratu Hyang Begawan. Ampurayang pisan titiang. Yé, Ratu Hyang. Aku. Awang-awang. Oh, janji. Niki ditekan dué. Lah napa nulung tekan. Halo, ke aku, ke aku. Eh, badane jelema wong bisa. Sapunapi? Sing Sing pantes. Wénten sakit, Ratu Hyang Begawan. Matur nang ngawag. Ngawag, Ibu. Lagu itu ngawag, Cimo. Nggih. Puniki wénten jatma dateng. Sangkaning jejeh Udiana duéné sané wau. Wénten jatma sareng tetiga. Nggih, sareng tiga jejeh. Nika mawinan titiang jejeh Ratu Singgih Begawan duka ring sikian titiang. Puniki sampun. Nggih. Oh, nggih, tawang jejeh. Nah, tawang jejeh. Cing lah kayak ini. tangkil punika baos. Ratu Hyang Begawan, yén ten iwang antuk titiang, duaning purun titiang matur kadi punika, tuan titiang, indik raja busana druéné, kita mawinan titiang purun nyengehang Ratu Hyang Begawan pinaka Begawan. Titiang wantah Putran Gedung Jagat mawit saking Jawa Jagat. Sekalian titiang. Wénten titiang ngantos ngriki ring pasraman. Gumanti titiang pacang simpang, pacang ngruruh pinaka juang titiang. Duaning aja titiang purun pajan ngisikan titiang. Yang tekocap wénten ring pasraman Ukir Sari pinaka dang Begawan. Diketa mawinan purun titiang tangkil niki Ratu Hyang Begawan. Matur sisip mamitang lugra titiang. Nama titiang kalintang tangkil sakadi mangkin ring ajeng. Titiang gumantiné puniki parekan saking Jambu Dwipa. Ngiring pamargin Ida Anak pacang ka Bali Kulina puniki. Sakémaon wénten duh Ida Anaké Agung iki, ring Ida Anak mangda prasida simpang dumuriki. Dadi cening uli jauh. Patut, patut pisan. Saking Jambu. Nyén adan Matur. Matur, Palungguh Cokor Déwa. Wastan titiang, titiang wasta Sang Aji Saka, Ratu Hyang Begawan. Sang Aji Saka. Aji Saka ini. Nah, sangkaning kuasan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Asukala matemu bapa ajak. Uling malu buka bakta ngajak-ngajak tangan bala bapa. Dia kening Jawa. Né pasraman Ukir Sari. Bapa semeton ajak ngaji. Kantun pasemeton. Pasemeton. Ampura titiang. Indik kegaduhan puniki parekan druéné. Yang pangampura. Dan titiang Ratu Hyang Begawan iwang titiang maparilaksana titiang nunas agung sinampura. Ratu Agung Istri sareng kalih titiang lungsur iwang Agung Istri. Men kéngkén, Paman. Badah. Jelema sing bisa ngetos sebeng, pas nyekalo di bale pemedekto. Agung Istri mula banggi beli. Ratu Hyang Begawan. Dados puniki Ida Beli Agung inayang matangi dumun Beli Agung. Ngadeg. Ratu Hyang Begawan. Sapasira puniki? Semeton titiang saking napi, Ratu Hyang Begawan? Uli Jambu Dwipa, Sang Aji Saka. Dados beli puniki semeton titiang saking jagat Jambu Dwipa sapunika, Beli Agung. Inggih, patut pisan. Yén sapunika, ampurayang pisan titiang. Dong sampun raris sané wau titiang sahasa malaib. Ampurayang pisan titiang. Nika gumantina. Titiang parekan, titiang Wayan Perak. Titiang Paman Perak. Titiang Wayan Gulit Asmara di Putra Mahapraja di Ningrat Semire Kete Domble. Lantang pisan adan Paman. Loh, nyén adané lo? Adan tiang? Oh. Adan tiang Luh Eja. Ratu Hyang Begawan puniki. Punika. Inayang mriki Ratu Hyang Begawan. Ampura wantah pangabih. Puniki pangabih. Pangabih. Beli sané ngrauhin sapunika, Beli Agung. Iya, di atur pisan. Nah, ning. Nah. Ning prasida daripada piteket, piteket agung ini. Jarang orang. Ratu Begawan. Manut sakadi napi sané sampun kudari wau, wénten titiang nyantos niki, duaning titiang pacang mrika majeng Kulina Bali, kemawon. Ida Aji mangdané prasida titiang bedak simpang niki ring Ukir Sari. Nah, gitu. Sakondén I Déwa nglantur ka tanah Bali. Dini malu I Déwa jenek. Bapa lakar ngajak-ajak. Inggih Ratu Beli Agung. Duaning beli sampun lesu pisan. Rauh puniki wantah pangabih beliné sapunika. Inayang beli ngraos dumun sareng pangabih dumun. Semarga. Aji. dané titiang. Ngaturang puniki pusakan duéné bok saking Jambudwipa. Napi puniki Ratu Hyang Begawan? Ini pusaka sakti. Dadosné puniki wantah pusaka mautama pisan sapunika Ratu Hyang Begawan. Ini sané madan pangrupak sakti. Pusakané puniki sané kabaos pangrupak sakti sapunika. Yén sapunika mautama pisan, Beli. Madaging, madaging. Betul nih. Ini rekan pajak yang baku pengajak. Yén ada dina melah ditu bapa lakar mapasupati. Cakrawala ada piteket bapa, nénten sing dadi nyemak pusaka sakti. Kan dados. Yén sing pianak bapa, yén sing pianak bapa, ada lénan sing dadi. Nggih, nggih, nggih. Kéto koné Paman, melahang mirengang bisamané Ida Hyang Begawan. Pusakané né kalintang mautama, sing dadi ning awag-awag Paman bakal. Tawang ci pangrupak pingit. To ngaé aksara Bali. Aksara Bali. To ngamanggon anuné pangrupak pingité. Inggih Ratu Hyang Begawan. Asapunika nalar Ratu Beli Agung. Duaning sané mangkin Beli sampun lesu pisan, sampun saking nuni Beli mamargi. Né mangkin ngiring nggih simpang dumun ring pasraman. Ratu. Nggih, ada kita runtuh busanané. Terus, terus, terus. Ratu Hyang Begawan ngiring dumun pelarian Ratu Hyang Begawan. Apa sané lakar raosang Paman? Duaning teges Ida anaké lingsir mabaos sapunika ring linggih Cokor. Ring sané mangkin tunasin Ida gumanti pamargi jagi lungané mrika ka Bali. Mangda gumanti sokan yakti-yakti pamargi Palungguh Cokor Déwa labda karya sida sidaning don rauh. Kuala kita masih. Langing ngemit pisakan gelah tu. Aduh, baos Ida. Yén gumantiné sing dadi lakar nabag kelas itu. Nah. Nggih, nggih, gumanti pusaka duwé mawit saking Jambu. Nah, nah, nah. Ya, ngiring dumun mararian. Boleh gitu, ah, samain Beli. Déwa dari dulu. Nah, sampun napi ya, Ratu? Ngiring, ngiring simpang dumun. Ngiring, ngiring simpang dumun. Dan Ajang Pétruk ya. Apa napi mangkin? Inggih. Inggih, yén sapunika durus. Durus, Bang, yang titiang ngiring nyukur. Sekar sampun parekan duwé krena. Enten toya anyar titiang wau. Saja, Bibi. Apan toya anyar masih suba telah ditu di pasraman kanggén yuswana. Jalan ngalih. Ngiring, ngiring. Jalan, Bibi. Semania manah titiang. Punika para-para adune sampun leres Sekar. Tenan Sekar panurétan titiang ngaturang toya anyar manten. Wah, saja pisan, Bibi. Apan geginan ini pragat. Hai. Duh, Agung Istri. Mara. Kemudian dadi buin ada nak soléh-soléh. Wénten donya. Saja. Tampak, iya, tampak. Ah, jani ané tampak. Alih, ané tua-tua, ané matané bepel. Ratu, nembé titiang manggihin ilmu sugih-sugih. Katos béné lho, Bang. Apin katos, bocah celepang cara barang jani. Nggih. Jang lablab. Oké, bener. Bener, bener, bener. Kemudian né. Kemudian né. Yén sing pleben gelah, sing nyén tonya mirip teka né, Bibi. Tuh. Tonya. Tonya uli jani. Jani. Adi tonya, Ram. Nah. Saja, Bibi. Rupaniané sing cara tonya, Bibi. Aduh. Ya, ya, mon. Aduh, pedalem nih, Yang. Pedalem nih, Yang. Bro, adi bengong, ini rasanya. Beli, beli jaga to aja, Tiang. Tiang ide pelih, beli. Beli. Tiang ide pelih, beli. Belos, beli. Belos. Hah? Belos. Belos? Bin makang, bin makang, ya. Bin makang, ya. Metiang jejeh dong. Beli misi ngidal perang. Hidupé bepanus sing di bebangun itu sing panus sing kencang. Eh, dok itu nak beli. Tiang sing nawang. Ijo-ijo beli suka ngigel. Tiang sing mau siap dong. Siap. Aduh, coba beli melah-melah. Tiang pasti bajak luung mesti nyapa beli. Apa buin beli bagus. Eh, do timpal beliné bi ratu. Mero, kuda umuré beli. Umur, umur. Kuda umur. Lo terus gedé, tenang, gini loh. Yé, perlu dah. Apa umur takonang jiwa masih tetap muda. Seken. Kaleng kéné, barang kéné. Iya. Aduh. Iya. Nén, sing ngigel, Yan. Kemudian. Bangga, be. Duh, gitu, beli. Tiang, punya anak konen pedas apa tiang beli? Coba jani ratu. Eh, sing cara raga, gobor rengas, munyi rengas. Yén ragané kan lén, yén adané beli. Yén adané ora. Yén adané. Adané adat. Tuh. Bibi. Hah? Kang Nén. Sendruk. Sendruk. Apa? Sendruk. Sendruk. Amah, onyang. Menyen. Pedro. Oh, Pedro. Adeng-adeng nih, Cing. Itu di Pedro. Manis. Benar, sendruk ngomong melang. Makanya mondo kan yang mau tertarik. Apa buin misi ngejengit? Coba mau ngejengit beli. Meh, Ratu. Oke. Sing misi gigi. Neng, neng, malu, Ratu. Sing misi gigi. Ah. Tadi. Jangan sing masalah. Ah. Sing misi gigi. Ah. Apa ceritane? Mentek kan? Ah. Cewek demen ke mentek. Demen. Nyén tegakene. Nyén. Kan sing magigi. Ah. Ah, mun tegakene. Ah. Bangga, Yan. Ada yang bangga, kan? Ada yang abang segar. Sing. Mecelikuan bibi ngorto jak nak. Ah. Oh. Terus? Hei. Gelap. Ah. Bicara jejak melihat ini nih. Kue teko timpal ngai-ngai nang kok bibi. Mesti jak pesan kayu dulu lah. Kenapa itu? Bibi nyik jelek jejak niki. Dayang, dayang, pikayunin. Dalam, dalam. Oke. Anggon somah, anggon rapi. Oh, cek tutup, ah. Sakuda aja mau pikayun rapi. Nih, mulung anu kayun itu, lho. Nggih. Pang mau gelah. Patut. Nggih. Nggih. Bibi, tulung. Itu tugas. Cek itu apa beli? Itu apa beli? Ngene. Cek sing nawang. Cek, cek. Beli Taman Bali. Saya wanen-wanen kena lu. Nawang, Pak. Bedak sing rame kok. Bilang lu. Weh, weh, kan kecen dah. Beli Agung. Aget nika Beli rauh, digelis nulungin sikian titiang. Sapunapi, Awak? Kéto masih, Paman. Niki tan pasaman danu saget ada nak aéng-aéng teka mari. Wénten nak aéng. Né sedek gelah ngalih toya anyar ditu di udiang. Manggih titiang tenonin. Titiang sareng panyeroan duwé. Nah, mangkin nemen musuh tiang niki, tiang niki. Eh, pinjam cai suud ngigel, 12 di balén tiangé. 12, 12 ini balén tiangé. Iya, apa sih pules balén nyén nggih omahe kencang. Ini bener nih mekat. Udah mekat, kasur tiang ini. Aduh, hebat. Nih, bapakné ajak keponakan ini mijakan. Lawan, lawan, oyong, oyong. Eh, adi ngedek di rumah apa main? Main. Nah, udah, Mas Raju. Ya, lawan. Lengkap. Beli Agung nulungin titiang. Beli, yén dia kéné té, aéng jatmané pun. Wéh. Pasti kesakti pisan alon-alon. Aduh, lubak cicing, lubak injing. Oh, iya. Wah. Lubak cicing. Tes sini uli kijapan batan sini kena bener. Mirip cai dot lakar ngilon aja bener kéné nah. Cai muani, waktu pasti muani. Yén cara matajen. Lan jelmané luh nyagun tok. Yén cai menang, cai pada nyagun kuala, yén waké menang. Matampah pagi balik. Jak matampah, Bu. Tangkal matampah. Unang jejeh. Yén pulang. Yatna, yatna, Palungguh Cokor I Déwa Ratu, dua pungkuli, yatna, yatna, raga beli aku. Paman, tulungin pesan Gusti Paman. Alon, alon, alon. Nah, alih iban di tongos. Cai mula kar menang. Ruk, wasit, Ruk. Nggih, nggih. Hoi. Wasit melang. Ya, ya. Ya. Terus kaon, Cokor I Déwa, aduh, dua muda énggaran kayuné, énggaran kayuné, Ratu. Bah, orang kaon né, né baru setengah, konén panas né. Jani, Pak, né berjalan. Oh. Pak, berjalan. Héi, apa né, tolih? Apa tuh? Bang Tawang ci, né madan besi proyek. Ah, besi proyek. Né madan panjenengan tuh orain. Lucu, Bapak. Bukan, bukan sini. Ya, né nawang, bukan. Ah, wani, wani. Ah, wani, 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 wani. Sing bani. Gawat. Sing. Sapunapi yang titiang sané mangkin. Beli kakaonang antuk jatmané punika beli. Sapasira sané pacang maprama béla ring déwék titiang beli. Sampun sedia bagian. Beli pacang ngumpul apa lagi nah? Ya, ya, nah, raos nah. Nah, kawan. Nah, cuk, ngoyong, belum ngoyong, ngoyong. Nah. Nih, terus. Lawan. Bisa lakoné nika parak-parakané. Ya, macam itu. Ya, mungkin boleh. Lik. Hei. Bungut traktor bailah. Udah lah traktor gitu. Ada cinta kan? Dong. Dong, panak titiang. Ujak méméné lah. Rasa gargita pisan manah titiang. Duaning beli sampun prasida ngaonang jatmané punika beli. Yan tan té menawi beli sang kasinatria luih driki ring jagat. Duh kapan beli prasida pacang ngasorang jatmané punika kalintang sakti. Iya, patut. Iya, patut beli. Patut mati, pan beli. kéto, yén sing kéto mati tiang beli. Séda Dwagung Istri. Yén matiang musuh, luh sebet. Jelas sebet, pas mati. Yén beli matiang luh, demen. Kaleng beli, kalengan. Da ja matiang beli, nolih jedang beli yén cang mati. Bé, begitu dia aja ngomong. Anggon tiang égarang bayuné beli. Iya, Bu. Iya, nah sapunika iring malih ring pasraman baosang. Nggih. Paman. Ya. Suba makelo nyén gelah dini. Nggih. Lanturang, Paman. Meled gelah. Pang prasida maluman. Mau lasik bawa gelah. Datang manusia. Iya, patut pisan. Riantukan nembe Palungguh Cokor I Déwa rauh mriki ketemu ring Ida Yari. Aduh, durusang napi ja kayuné, napi ja jagi nikang ring Ida Yari. Plek, kali tolong. Ai, titiang Beli. Titiang ngaturang suksma banget ring anggan beli. Duaning sané wau beli sampun mapitulung ring sikian titiang. Ngaonang ngasorang jadmané sané wau, sané nagih maleganang sikian titiang. Yén ten kadi sapunika, menawi sapunapi sampun pinados titiang. Suksma banget sané aturang titiang. Sing salah Déwa lakar mabaos kadi punika. Tumula gumantiné beli pinaka muani mula antes lakar undangan Déwa Yadi. Nah, kéwala gumantiné ada syarat lakar raosang. Parindikan napi sané pacang baosang beli ring sini? Mawinan dadi beli. Ratu.